Hada madne long de nam long le. Sita vut ke jok long. Edisia long vut jok long le lo. Sita assembly long vut jok long. La sikolosor ni mala tum vut jok long te. Nang lima thanon ke ong dung ili tumadim. Phai phan thong kep kep an sido. Edisi ahawar arlo. Lapen hongpen ke vangasor phan thok kep do. Athe voter lisa long amen do kok lo. MLA ke Ladakh moni si chop bon sita laso MLA phan kang waiji ke ha hong asor. Lale nang ke than ADC hawar Siksidula hawar nangrai kom jipu thang natan ngrai kom ke chubaya lam nangli ke cheng damra aron porhi dam tha ilikote bodo tumpha karbi lapen dimasa porhe ek tha nangli tumake hoy nangli tungpha nanga chong thuilo jakong aphan bon sita lake nangli megalong ake ik nangke bang kijutsi ningjelang isialam lale kokborok nangli tum adun thu alam lo ke chengsi alam ke bengali si mandet lo to Tripura alam thea karju hadak Hindu Bangladeshi tado Muslim Bangladeshi tado tangte sensa lo ala tumang bong Muslim Bangladeshi atum tune kokborok charli mate ningjema tokma mate la tumaphan Hindu Bangladeshi lapen Muslim Bangladeshi atum phan tokrape santanu iselam nang than very interesting ahut ni politics song bangla la নীলিফান isi ake koido প্রদত্ত বাংলা বলতে পারেন না উন্নয়ন রাজনীতি করতে পারবেন না বেঙ্গলি পেন আলাম থে প্রদত্ত বেঙ্গলি নিজে থেকে আলাং রাজনীতি ক্লেম থেকে নীলিফান মার্ডার কেস হবে নীলিফান রেপ কেস হবে करप्शन केस হবে চংহু বাঙ্গালি বনসিতা নি ডিসকোয়ালিফিকেশন के নীলি চকলিম বাংলা আলাম নিজে থেকে লাপেন মাটসে মার্ডারার মা रेपिस मा करप मा कचोंगहु मा बांग्ला का निंजे चोकलिम लोते अमोनित मेसन अमोनित आके होय चलोंपो हाला तुम along la hello attitude bon sitan la tum dam tang ningkam trok se kepen ne kok borokalam e theta ningje je kacharli ta bor e pini nangli lam tha CAA nangli tum school primary long primary bengali nangli lang tha CAA dambom CAA dambom Ilitum Hindustan kaching ki menai a minister ahut isido manik sarkar dojo podlo athe hada nim along thang ching hoi lam ve e chomwet sido isia kheipen apia lamang bong laso alam Hindustan chini dam un ilang Assam chini dam Pura chini dam lape ake thakta nangli pen Neli ki jutsi la sining jeng tung lale nang lipen ni ake thak wai pe pulote maduta ake thak pipelo lapen ake thak ki pijia phan ne Tripura hin pen chisiklo nangli Assam pen bangpli bangpho leaders phan ingwai no matsi honest ma matsi sincere matsi capable ma lale kai ke ta politics langle lale kai ke ta election vote bank langle santanu halaphan wanon lapen ke thak pinon ke thak pivek nangji suri suri kadom pajirlo